Des chaînes, encore des chaînes, toujours des chaînes. En ces temps de progrès, en ce siècle où nous sommes, alors que l'on envoie au bout de l'univers des sondes pour chercher la vie, en plein désert, des hommes sont traités comme bêtes de somme. Et même pire encore, des êtres enchaînés à qui des coups de fouet souvent sont assénés, vendus sur des marchés après un dur voyage, pleurant parmi les cris, vendus en esclavage. Oui, il existe encore ce commerce honteux, alors que le flambeau de la liberté brille depuis longtemps, triomphe en de multiples lieux, et que depuis longtemps on a pris la Bastille. Ce commerce hideux, né des pires instincts, cette pratique vile, effrayante et immonde n'a pas lieu, ô misère, à l'autre bout du monde, mais tout près de chez nous, dessus le sol libyen. Il n'y a qu'une mer, flots où vogua Ulysse, chère Mare Nostrum, entre nous et l'horreur. Une mer où Vénus a jailli, ô délice, et qui n'est désormais qu'un grand tombeau de pleurs. Ô vous qui gouvernez cette pauvre planète qui marche vers le gouffre, oui, en s'empoisonnant, vous avez sûrement quelque remède en tête. Sauvez le monde entier de grâce en les sauvant. Oh, que comme Athéna, du crâne de son père, la grande et sage idée, éclatante lumière, jaillisse vaillamment comme un fier épervier qui tiendrait dans son bec un rameau d'olivier. Quel retour en arrière! Ô triste déchéance! Abomination, affreuse décadence! Les guerres et les camps, cela n'a pas suffi. Il faut encore du sang, il faut encore des cris. Le Moloch n'est pas mort, et ce monstre réclame sa part d'êtres humains, oui. Cette bête infâme a soif de pleurs, et puis a faim de désespoir, bête immonde que rien ne saurait émouvoir. Depuis ces jours obscurs qu'on dit préhistoriques, l'humanité pourtant sans cesse a progressé. Elle a su bien bâtir, elle a su bien penser, grâce à tant de rêveurs sages et scientifiques. C'est elle qui dressa l'orgueilleux Parthénon, elle qui sut contrer les maux les plus funestes, la rage, le scorbut, la phtisie ou la peste, ces fléaux destructeurs qui n'avaient pas de nom. C'est elle qui perça les secrets de l'atome, les secrets du vivant et du vaste univers, elle qui inventa la musique, ce baume, la peinture et les arts et l'empire des vers. C'est elle qui chercha, qui trouva. La lumière sortait de son esprit, bienfaisante clarté. C'est elle qui a su résoudre sans mystère qui dormait jusque-là dedans l'obscurité. Or c'est elle toujours qui brise, qui ravage, qui cède à un instinct que les bêtes n'ont pas, qui rend inculte à Mars, le dieu des laids combats, et dit « mort aux vaincus » et permet l'esclavage.